never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my so I can fully appreciate what's standing over this one. Challenge! Abangan! Hi guys! Welcome to our first video! So in this video, we will be doing the Whisper Challenge! Yeah, bagong-bago! So, meron tayong dalawang team. I'm May. Ito ang aking teammate. Boo! Sabi ko pangalan! Ako po si Jiro. Okay. And team 2, I'm Jamie. And I'm Leah. So, tingin niyo ba kayo mananalo sa Yes, challenge? for sure. Kailangan natin matanong. Okay, so, if you want to know who will win this game, just keep on watching. So, let's start in 3. In 3, 2, 1. So, the mechanics of this game, so, per group, gumawa kami ng 4 words, 4 phrase, And 4 4 phrases, and 4 sentences, and 2 tongue twisters. So, each one of us, tigsa 7 kami, nahuhulaan. So, bubunot. 30 seconds each. Yeah, 30 seconds Na each. paper at may dalawang cups kasi may dalawang teams. Yes. And, So, magja-jack and boy kami para malaman kung sino Yes. team ang unang. ganun, Ang una. Isa kang ganun na. 1, 2, Unang-una. 3, ting! Una sila kasi kami. loser sila. Okay. Watch me, Nene. Watch me, Nene. Hila mo. Watch. Watch. Watch Watch. me. Pink. Me. Watch me. Nene. Watch me, Nene. Watch me, Nene. Environment. Virus. Environment. Environment. Bakit? Environment. Environment? Wala ka? Nakatuna siya, Lian. Take note mo. Wait lang, di ko mabuksan. Nilagyan ko kasi ng Estados. Insekto. Estados. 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 Status. S. Estados. Tados. Status. Status. Estados. Estados. Status. Status. Oo! Status. Unidos. Status. Wala yun. Lian, 2 points. Dalawa Three lang. na. 2 points. Okay. 3 na ang bunot nila. Ready, get set. Wait lang, bubuksan ko lang ito. Go. Easy. Stick. Easy. Easy. PC. Easy peasy. Uy, nasaan? Hindi naman, 30 seconds kada. Word. So, di siya Pick. Pill. Pick. Pillar. Pick. Big. Pick. Pink. Pick. Big. Pick. P. Pick. Pill. Pick. Beer. Pick. Pick. Big. Pick. Make. Pick nose. Pick. Pick no. Pick. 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 Wala. Pick nose. Pick nose. Make those pictures. Wala na! Pick nose. Pick nose. Nakakailang bunot Wait, na. ano yun? Pick nose. Big nose? Pick nose. Lian, naka-4 na sila. Apat. Wait, pang 5 na yan. Oo. Ilang points? 3 points. Okay, next. Nailan ako yung Estados. Pusang. Pusa.
wait. 4 points. Okay na? Ilang bunot na? 5 pero up 4 points. Okay, ready, get, set, go. Eddie. Egg. Eddie. Edit. Eddie. Eddie. Lahat ng word, sabihin mo. Eddie edited. Eddie edited it. Ulit. Edited. Eddie edited it. Etiquette. Eddie edited. Eddie. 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 Edited. Eddie. Etiquette. Edited. Ay. Yeah, mali. Wala. Edited. Wait, ano yun? Eddie edited it. Okay. Ilan na liyan? 4.6 picks. Oh, last Wait. na yan. Dapat 7 lang ang makuha ko. Mga Ilan na yan, liyan? Pakailan na yun? 4, 2, 6, pang 7. Last. This is Last. my last. Ready, get, set, go. Mundo. Multo. Mundo. Motor. Mundo. Hinaan mo Mundo. boses mo. Muto. Mundo. Boses mo. Tama lang, hinaan mo. Mundo. Gumagalaw ang ilong ni Jiro. Ano? Mundo. Mundo. Tama. Mundo. Mundo. So, naka-5. Ay, 6. Oh, 6 points. Ikaw. Ikaw? Pa rin. Ikaw? Ikaw pa rin ang baby ko. Ikaw? Pa rin. Palit? Ikaw? Ikaw pa rin ang baby ko. Ikaw pa rin ang baby Ikaw ko. maliit. Ikaw Ikaw? pa rin. Pa rin ang baby ko. Maliit? Ikaw pa rin ang baby ko. Maliit? Ikaw Wala na. pa rin. Ikaw pa rin ang baby ko. Ha? Ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko. Ano ba? Oh my God. Ikaw mali. Saan galing yun? Huwag na tanggalin. Next. Okay na, Jiro. Ready, get, set, go. Strawberries. Strawberries. Strawberries? Oh! 2 2 points. Bilang mo points. points? Dalawa na. Right. Isa pa na. Si Jiro. No. 2 points na nga. 2 Ayaw. points na. Ready, get, set, go. Botika. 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 Multa. Botika. Butika. Butiki. Butik. Butiki. Butik. Butiki. Butiki. Bituka. Bituka. Botika, butiki, bituka. Buki. Butiki. Butika. Bu- Butika, bituka, butika. Wait! Butika. Butika. Butiki. Nakuha niya na sayang. Sige, pwede na yun. Pwede na yun. Sabi na yun. Tama yun. Butika, butiki, bituka. Tama Butika. yun. Okay na, okay na yun. Okay yun. Next. Ready, 3. get, set, go. Umaahon. Umahon. Ahon. Umaahon. Umahon. Umaahon. Umahahon. Umaahon. Umahahon. Umaahon. Walang ha. Umaahon. Umaahon. Umahon. Umaahon. Umahon. Umahon. Umaahon. Umaahahon. Wala na! Wala na! Tagalin mo yung ha. Sayang umahahon. Umahahon. Ay. This is the last. Last and Ilang last. points na liyan? 3. Oh my gosh. Ready, get, set, go. Crash landing of the sun. Crash. Raj. Crash. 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 Charge. Crash. Crash. Raj. Crash landing. Crash. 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 Raj. Crash. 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 Raj. Nakakaunang word pa lang ako. Crash landing. Crash. Crash. Wala na! Yay! First word pa lang. Crash. Crash. Ha? Crash. Ah. Crash landing of the sun. Ako na. Okay, so, how many points points yung nakuha namin? 6 plus 3. 6 plus 3, we got 9. 9. I have something here.
Okay, it's Jamie and Lian's turn. Pagod. Parot. Pagod. Putulin mo sa syllables. Pagod. Putulin mo yung syllables. First syllable. Pa. Pa. God. Ron. God. Rot. God. Hot. God. Kod. God. Kot. God. Ot. Wala na. Wala na. Ano yun? Pagod. Ano yan? Te, pagod. Hindi, pagod. Pagod. Ngayon, pagod daraw na si Mona. Ano yun? Pagod na raw si Mona. We're losing, girl! Okay. Go na. Send your life. Okay. Just don't feel right. Moose. Po. Moose. Pus. Moose. Boat. Moose. Pus. Moose. Pus. Moose. Bus. Moose. Mus. Ko. Musko. Vado. Muscovado. Yes! Woo! Okay, 1 point. Okay, kina. Masama. Ma. Pa. Ma. Ba. Huwag ka sumigaw. Ma. Ma. Sa. Masa. Ma. Ma. Kam. Masaka. Masama. Masaba. Masama. Hindi ko naintindihan. Ma. Ma. Sa. Ate, may ang hina ng music. Ma. Ba. Ma. Ma. Sa. Masa. Ma. Masaba. Masama. Masaba. Masama. Mataba. Masama. Wala na. Masama. Ay! Masama kang bata. Wala na. Okay, next. Wait. Next song mo na may lose ang happier. Yan. Yung malakas yun. Kina. Demay. Go. To be young and alive. Si? Si. No. See you. Sino? See you. Sino? Sino? Si? Sino si? Ni? Ni? Sino si ni? Susan? Sino si ni si? Ano? Sino si? Sino si? Ni? Ni? Susan? Sutan. Susan. Sino si ni Susan? Ang? Sino si ni Susan ang? Sisida? Sino si ni Susan ang sintas? Ano kasi to? Ano to? Susan ang... Sisidlan ang sisir. Sislan. Well, sorry guys. Kailan na ako? Isa pa lang. Over? Inat. Okay. Ready? Wal? Well. Wal? Wal. Rus? Walrus. Wow, madali lang yun. Wait. Walrus. Ready? Go. Don't? Don't. Touch? Don't. Touch? Charge. Touch? Dots. Touch? Touch. My? Don't touch my body. Don't touch my Kangaroo? kalaro. Don't touch my car. Kangaroo? Carol. Ka? Kalaro. Don't touch my calories. Ka? Don't touch my kangaroo. Don't touch my calories. Don't touch my kangaroo. Don't touch my kangaroo. Kangaroo! Next song. Ayoko Don't na. touch my calories. Next. Wait lang, mababa kasi ito. Diet ka, girl. Mahihina kasi si... Pati yung mga kanta kasi. Iba? Okay, next. Lakasan mo, ang hina. Wala, yun na yung pinakamalakas. Yan, sige. Okay na? Go. Wait. Nakakailan na Ready? Dalawa. Nakakailan na si Ate Ida. Dalawa. Yung Ano mga yun? ilan na namin. One, Dapat 7 lang. 4, 5, 6. There is no Seven. one's best Okay, in last. us, but I won't get Ito po yung last. Oh, I'm last about yun. to Last trick. Last. Ready? Last. Hindi pa. Last my... Hindi ba? Ako pa dito. Ako pa Last na dito. to. 1, 2, 3. Go. Mul. Go! Mul. Ball? Mul. Bull? Tay. Bulta? Multi. Multitasking. Insect. Multi-hundred. Insect. Multi-hundred insect.
Multi-insect. Multi-insect. Killer. Multi-insecticider. Killer. Multi-insect killer. Yan. So, naka 3 kayo? Kayo rin kami. Yes. 3 daw. Naka 3 kayo. 3. So, naka... Kabilugan ng buwan. Kabilugan. Hinaan mo. Ka. Kra. Ka. Ha. Ka. Hinaan mo. Ka. Ha. Ka. Ha. Ka. Ha. Kra. Ra. Ka. Ha. Ka. Bi. Kabi. Lugan. Kabihol. Kabi. Ka. Kabi. Kabi. Lu. Kabiho. Okay, time's up. Wala na? Ready? Jo, wala kang... Wala. Wala pa. 1, 2, 3. Pa. Ma. Pa. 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 Ba. Pa. Pa. Ta. Na. Patalastas. Pa. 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 Ta. Na. Ta. Sa. Ta. Malakas. Pa. Na. Pa. Ba. First. Pa. Pa ba. Pa. Pa. Ta. Ta. Las. La. Las. Las. Patalastas. Patalastas. Yes. Okay. Uy, ang lakas sa boss yun. Ang sakit sa tenga. Ang lakas sa boses mo. Okay, ready? Go. Naka. Naka. Kapag. Ba. Naka. Nakakapag ka ba? Alam niya, pero di niya masabi. Ka. Ka. Pag. Pag. Pa. Pa. Ba. Bag. Gabag. Gabag. Nakaka. Nakaka. Pag. Pag. Pa. Pa. Pagabag. Pagabag. Nakakapag. Nakaka. Nakaka. Pag. Kapag. Nakaka. Nakakapag. Nakakapag. Kapag. Alam niya, pero di niya masabi. Naka. Ano yan? Next word. Ba. Next, ready? 1. Joke lang. Nakakapagpabagabag. 1, 2, 3. Unicorns. Uni. Tuti. Uni. Lo. You. Tu. You. Mo. You. Tu. You. Lo. Pantu. You. You. Lo. You. Sho. You. Huh? You. Wait. Lo. You. Tu. Unicorns. Tuti ko rin. Unicorn. Bo. Wala na. Unicorns are fluffy, te. Tu. Next. Ay, bakit mo binalik? Ang ano? Ay, okay. 1, 2, 3, go. Aqua. Aqua. Camarines. Camarines Sur. Aqua Camarines. Aqua Camarines. Yes. Nice. Go. Pa. Ba. Pa. Pa. Patak. Pa. Pa. Tak. Ta. Tak. Patag. Tak. Tag. Patak. Patang. Patak. Patangi. Pa. Pa. Tak. Tangi. Pa. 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 Kaya nga. Okay, ready? 10 seconds. 5 lang. 5. 10 seconds. Tak. Tang. Patak. Patang. Patak. Patangi. Patak. Patang. Wala na. Tang. Alam niyo ba? Nasa Joy yan. Bottle. Patak sa patuna. Next. Wait. 30 seconds. Ang haba naman ng mga ito. Ready? Walang word. Word nga eh. Nakuha na lang ni. Ang dali na. 1, 2, 3. Mukha mo lahat. ISO. Show. ISO. Asyo. I. I. A. I. As. Ang hinaliliyan, te. Hina mo, te! ISO. Asyo. ISO. Ang siya nga. Ang syunga mo. Ang siya nga mo. ISO. Ang siya. ISO. Ano? ISO. Ano? ISO. Ay. ISO. ISO. Ay siya. Anong
Ano? Wala! Wala. Ang sunga mo. Meron pa ba? Meron pa. Wala na. 0 point! Nakadalawa. Ay, dalawa. Ang ano mo, judgmental mo. Sabi ni Jun, nakadalawa. So, nakailan? Ang sunga mo, te. 2. I saw you. Plus 3, 5. Okay. Unicorns! Unicorns! Alin ang sunga dyan? Unicorns! So guys, panalo po kami. Change team! So, tomorrow, may bago kaming challenge. Abangan!